Man kanitsho isuka laphi intsusa yokubana ukhethe atya amantshontsho enkukhu isuka laphi laa nto liyana angxabane madoda nayibuza into eyimbi hey kwaqhuma uthulu ukhethe efuna isikhiya sakho emantshontshweni enkukhu imani ke ndiyicacise ukhethe kaloku kudala wayejola nenkukhu inkukhu kudala ikwazi ubijola ukhethe zenza ikhapuli zezonto zimbini but zaxabana mhla amantshontsho elahla isikhiya sikakhethe. Okay, into eyenzekayo ke kwakuyi-birthday kucelebrate i-birthday yalamantshontsho so ke ngoku ukhethe wayenendlu eyintle kakhulu uthi abakuthiwe ke ukhethe ngikhethe ukhethe lo wayikhethe ejola ukhethe wayikhethe kodwa ngikhethe suke lapha endikhethe. Okay, masisuke lapho. So into eyenzekayo ke ngoku ngale mini ke ngoku kucelebrate ngayo i-birthday because of kaloku ukhethe kulaa ndlu yakhe wangekho hlobo wayini ngekho yabona ibalekile into ekulandla ukwenza ukubana isikhiya sibe semantshontshweni because ayikwazi bayoshopha kulaa ndlu kakhethe. So kwanxila wonke umuntu okulayana namantshontsho ayiza kwalahleka isikhiya ukhethe kulapho wafuna khona isikhiya sakhe kwacaba yanyilanyilwana okwenyama etakane kungulo uthi nami ngathi bendisibonile efenga umsindo wamnyama ukhethe lwa njengobubononyama nyala mindiya uvalele kutywala kaloku laa ndlu inintsi into epha kwacaba ke ngoku hayi uthi ukhethe uyabona uba kuba late kuyarhatyela sifumaneka isikhiya kulapho watsho khona ukhethe wathi ushopha inkukhwini wathi uyabona uba sifumanekanga namhlanje isikhiya ndiyeza apha ngomso if nangomso sifumanekanga esi sikhiya zawutya abantwana babakho kutsho ukhethe pha inkukhwini kwacaba zibuhlungu enkukhwini ezi uba izawutyelwa amantshontsho ukhethe wathi ukhethe uyabona namhlanje ndisi-street kid yohlala esitratweni wathi ndizawuhlala phaa ehlathini ebengenocinga esinye isigwayi bona ukhethe yini namadoda wacaba kuyakhangelwa ke ngokungusa amantshontsho akhangela emgqubeni kungenwa nasekuhlaleni uyawakhangelisa ke noninakazi lo inkukhu kanti ehlala ehlathini nje kungenxa ukhethe ehlala ehlathini hayi nyhani kwasa kusasa yacinga inkukhu uba yamadoda ukhethe uyebuye nangangomso basikhangela isikhiya dololo kufumaneka abajonga phantsi kwebhosisi abangayasiludwini bangayiwaphi asifumaneka isikhiya alizawutyiwa uyabuya ukhethe waqala ukhethe wafika ukhethe wathi siphi isikhiya sakho kwacaba inkukhu hayi ithi hayi asifumaneka isikhiya hayi kwaliwa ke ucaba ukhethe ufuna uthatha elinye intshontsho phaa alityenze ngalo mzekelo usukela lo mini yaba impenkulu kulapho ke kona ke ngokwaxabana khona inkukhu nokhethe inkukhu nokhethe kudala isuka lapho azivana izinto ezo kulapho ke isuke lapho sizoba ukhethe atya amantshontsho hayi ngumlando kunanamhlanje that's why asikabhaqwe sasikhiya kunanamhlanje buye waqaphela kunanamhlanje inkukhu yofika ivukuza phaa phandle namantshontsho usakhangelwe sasikhiya kaloku yokuqala yade yaguga namantshontsho ayo kwacaba iyayolela ke ngoku inkukhu le iyaqonda uba ngenzeka ndife nangomso yathi bantwana bam ningasiyeki isikhiya noba ningasekho sinesikhangele nakubantwana enawuba nabo sikhangelwe sisikhiya ngoba elidabi soze liphele yiyo kunanamhlanje noma kungaza inkukhu kungaqandusela inkukhu ngomso omnye izawukhula laa nkukhu liyana ukukhula kwayo uzayibona iyovukuza phandle ikhangele sasikhiya yinto eyayithethileyo isizukulwane ngesizukulwane into kokubana funeka kukhangelwe sasikhiya isuke lapho ke ngoyintsusa kakhethe nenkukhu zaxabana ngaloo mso sesasikhiya hayi sivile nto